lapen ke hola ke claim ve ke bang puphan non ma arrest dam nagi lapen alang phan arrest pen alang phan loge loge arona ting pen lu en order ting alang phan court long case pi bon pen alang phan hatek lapen yokuni pin attempt to murder na so case pidensi alang phan nang nang pesin le kumpiar lapen tuyang bong pen ang SPDC tung dam lo nang tum tek long lo lasi nilihin pen ke aprang si ke lason ke claim atung phan nilini plong pen lang phan condemn lo lapen alang tum phan ke lason mui tum phan ke la ke karjang long dak chak chi de je phan nili ka do ya ratum ha chuni ri lo lason minut bahini do o ni aprang man tan nili tek long lo la aron re pen karjang long nang du dak kachutiki amen pen ba behabe parliament pen dakar benglong pin an ke bang son dupik lasi wes kar benglong theklong lo nili consensual along da me khiti eklem amen pen enana muslim tum dak nang dulo nang do pen nili la so kar bilo chaw le song panchuning lo ila tum phan dak ahem fu tum phan ape chak che de je phan na tum mahin pen organize nili consensus ta do bithung la do la pen ke ko la pen parta me ukliye consensus la pen parta me amre consensus long tatu la pen ke goramla consensus long tatu nasidak di fulong tame dak remil jengkro kari gulu chawle song mai fulang kan gemi o nasidak di fulong tame rong ni hang malom kari bitu malong le selang du do pen langum do pen mo phibang ke thildet asi la sona tum hang ke chak che dan ngi ke chak ke iltum kari bitum sigi chak kari bitum chak po amen bang ke dak behabe parmen chenglo dak kachutiki amen pen kiti klem ji amen pen selang tu dua lasi la sona bang pu bang phe tuma phan ke chak che dan ngi la specialist la muslimatum ke bang dak ke bang cheng ji ang tum bang ke dak ke adimat long na chiri ke la ke je dak pene kiti klem amen pen be para klem amen pen along le ke la tum ke ave along le bang ke tum kar bitum sigi pe along tinda mi kar bitum sigi pe yes kar biang long is kar biang long kar bitum sigi pe la sinili ningkan proxy ningkan nar ke ba prang lo kar bilu chal le song to mar si hang det si chuning ri je nang tum le ahem phu tum phan pura dak chak che de je phan nang tum bori tha ben kar biang long to mas council pen ke kar biang long rules ateng pen section 3 ateng pen trading by non tribal ekating pen lang tum phan ke la ke la high ke claim tum phan ke la ke than pon po la pen ke non ba ke pang thek paka pen si la tum phan beha pe parta me da ke claim dim tong pi phan tum bori pon po la son si isi pen la tum claim bom lo chu heta na tum chin lo buka janong ta me na chedan de ino khala suna chedan de ta na ne tum alang kat jui lo kat sita phie ko chiklu jo nia philong thulo apen galang phan phatek ta beng aron teng non ta lang jel si dulang bon ni chin ni sita lang phan phatek bek long lo lasi la son si kar biang long du o atok anu ta me la son be pana claim amen pen kar bia along le long si do kar bituma along le long si do lasi anu ka pe long le kali kar bitum long le si do dak na tum thek long ji rong ni hang long ta me dak kar bitum si ke pe kar bitum along le long si do sona tum si do tum se ke mo pijo ke lang tum ke dak da nili ihod si nilong ke bang nili amen ke sung se lo kar bia leader satum si muslim phan long le ke jorji po a leader satum si lasi nili hola sot ke nili kroi dun de non inut bahini tum do nili amen sung lo te lage aling dom po sining neng thok tai me hang chero pot po langali le thu de ke ngar kong chero pot po nili pu pelo lasi non nili pu ye bang ke social organization la pen student organization atum phan ke chuning ri ye bang ke chuning ri bang ke je la ang tan den ke bang atum da kar bia long le long ke do las ke do abang ke pek pe de ding dim klong pek pe de ne la lo klong te itum dak local ke do tum da tum sijara asayang ding da klem long po itum kar bia autonomous council pen non isi jo peraya teng pen nili order ra pier lo je dak non ke
mani panjong si dak dim klong pek ji pulong te ba longle phelang jong si amen chelar ji pulong te je dak karbirong asar amai pe mate karbirong asar atum pen NOC ave pin pen ke lada ke transfer ni pu order bang ke ni air office man lo thailo ye no objection certificate ke karbirong asar tum pen si pinang po atum pidep pen afisi alang tum longle phelang laso ka transfer ba ka chojor cholangan ta laso abang ke konsil sol la pen si claim po la pen yaro tum tame laso ang deng bang ke alang tum ta claim po apen NOC longle pin pen ke mondor tum puno yaro tum puno revenue department tum ta laso sang deng ke claim ko lasi lason so we son lason ke phonang il tum kar bi lo chal ya song abang fu lo chang le abang fu det kali kaprek tum ta lason monon pi kolok ta hai ba profit ta hai se lason ke claim abang fu bhan ke nilhin tum ke sudak pen pimrem lo la pen ke alang ni no hogle su tame karbenglo to mas konsul pen nil tum hukum pielo la pen ke DC pen SB bhan sudak pen hukum pilo lang tum no hogle du tame lang tum bhan RS pen hatek long ke beng ji bhan nil hukum pielo flax ke do join ni pen si check and balance ke la ke nil tum karbenglo to mas konsul pen NOC ke la ke dak rong asar bhan rong karbirong asar pen si do vek nang ji la tuman ke chat la pen ke chak che la pen ke lang tum longle phelang PPG kapedo la ke karbirong asa tum pen la tum NOC do vek nangi pusin tum karbirong to mas concept ni isi long che peraisi la pen ke alo ke circle office yaro tum na peli elo la pen apar ke nikan ke thoma prang lo nili tribal tum mate inglong aso tum awa nglong aso tum jong si mane non tribal phan chupangri lo pulong te hala chupangri det pen la so long le phelang pen chenglok ka dogo we alle long dun et nang ji pu bang ke la bang ke ni tum ke long le je inglong aso pi chupangri pen hala non tribal tum muslim puno ba non tribal tum da ke la so alle ke long ji pu bang ke la bang ke da ke piune tusi karbinglo to mas konsiben tum che perailo la so teng pensi hal da ensil tame la so di mahaso tame so ni tuma reference ensil ang da che perailo